Ad d-nini nnaṣiḥa tamezwarut, mi ara yili ureṭṭal meqqret, yeɛni, Ṛebbi ɛezza wa jella irced-aɣ amek ara nexdem: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Hna amr yufid yufid lwujub. L'amr yufid lwujub. Lazem, yeɛni, ma yella areṭṭal d ameqqran, mačči lḥala 100000, 200, 300, kada, walakin d imelyan, matalan. Wagi, yeɛni, bac yiwen ad iḍmen lḥuquq-ines, ass azekka, ur teɛlimeḍ ara acu ara yeḍrun, ur teɛlimeḍ ara balak ad yettweffa ḥedd, balak kada, ad iḍmen yiwen, yeɛni, s lwatiqa d ccuhud, yeɛni, ara yilin ɣef annect-agi. U lwatiqa ad ilin fell-as, yeɛni, sin n ccuhud. Wa annect-agi i wakken ad yeḍmen yiwen, yeɛni, lḥeqq-is. Tamsalt tis snat, d nnaṣiḥa ara nefk, yeɛni, i wagi i yellan yettdewwir akka s lɣaci. Ad s-nini aggad Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Liannu Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isemma i wannect-agi ḍulm. Yenna-d: مطل الغني ظلم. Yeɛni win i yeɣna Ṛebbi ɛezza wa jella yezmer ad yerr areṭṭal-is, ad yerr akridi, ad yerr areṭṭal, ma yella yettmaṭal, yettsawaf, ur yettarra ara areṭṭal-nni, atan iḥseb-it Ṛebbi subḥanahu wa taɛala min ḍḍalimin. U Ṛebbi yeqqar-ak, yettafir Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-ak: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. Ad yuɣal, yeɛni, d tallast fell-as yawm lqiyama. Wa areṭṭal, lukan ad iruḥ yiwen deg ddunit, ur t-id-tesseddid ara, ad t-iɛelleq gar-as d lwaḥid Sidi Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, u yenna-k Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: رأيت الدين شعلة تحت الميت في قبره. Walaɣ, yeɛni, areṭṭal, mi ara yili sekcmen lmeyyet ɣer daxel n uẓekka-ines, d taḥajict n tmes seddaw-as, i la t-id-yesruɣayen. Arma d ayen, yeɛni, kkren lwarata-ines seddden annect-agi. Fa idan, tayi d tamenzut, winna ara yilin yettusayal, ad ikker ad irr areṭṭal-is. Walakin, deg lǧiha yeṭnin daɣen, ma yella kečči i s-ireṭṭlen, twalaḍ belli ur yezmir ara fiɛlan, yenxeṣ, ur yezmir ara ad k-ndir d ikemmaliyen, annect-agi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛa-yak-d lukan ad txedmeḍ yiwet n lḥaǧa: رحم الله عبدا سمحا إذا اشترى، سمحا إذا باع، سمحا إذا أقرض، سمحا إذا اقترض. Yeɛni lɛebd ara yilin yettaǧǧa, yettsawaf, akken i yexdem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yesla-d netta yella deg uxxam-is, axxam-is lḥiṭ f lḥiṭ ɣef lǧameɛ, Lmesǧid Nnabawi, yeɛni, yesla-d i sin n medden ttnaɣen zdaxel lǧameɛ, yiwen yeqqar-as: "Err-iyi-d areṭṭal-iw, yewweḍ lajel, aql-ik bezzaf tṭewwleḍ fell-i." Wayeḍ yeqqar-as: "Ansi ara k-d-rreɣ, ur zmireɣ ara." Iɛedda iluɛa-ten-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɣra-yasen, yenna-yas: "A flan," yenna-yas, "acḥal i k-yettsayal?" Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, yettsayal-iyi kada wa kada." Yenna-yas: "Tzemreḍ ad terreḍ?" Yenna-yas: "Ur zmireɣ ara ad rreɣ kulci." Iɛedda yeɣra-d i wayeḍ, yenna-yas: "A flan, ma acḥal tzemreḍ ad s-tekkseḍ?" Yenna-yas: "Zemreɣ ad s-kkseɣ kada wa kada min lmebleɣ." Yekker-d yeɣra-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i umenzu-nni, yenna-yas: "Err-as tura ayen i yellan d ddimma-inek, yeɛni ɣef yiri-k." Fa annect-agi lazem ad yili, yeɛni, gar yinselmen, ma yili menwala belli lɛebd-nni i yewwin areṭṭal-nni ur yezmir ara, yeɛni, ad t-id-yerr. Wamma lmeṭel kan akka mebla ssebba, wa d-ittḥuf yiwen leɛdar, annect-agi isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ḍḍulm. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. S wayen d-iteddun, yiwen n gma-tneɣ, teḍra-yas akka lmaḍerra, yiwen d lǧar-is, neɣ yiwen, lxelṭa akkagi, msawḍen iman-nsen ar ccreɛ, xaṭer isderɣel-as yiwet. Gma-tneɣ-agi yenḍer, balak mačči d taɛeddi inu, walakin yenḍer, yebɣa ad iṭṭef, ad iḍleb izerfan-is, lḥuquq-is, s ubrid n ccreɛ. Ttɛawiḍ, idrimen. Ini-k tura yesteqsa-yi ayen ixdem akkagi, tura mi ruḥeɣ ckiɣ ɣer ccreɛ, balak ccreɛ ad d-yawi lḥeqq-is ikemlen, mačči s uḥellel nniḍen. Yerna ini-k acu lḥukm, acu teqqar tcerɛit deg idrimen-agi, ad d-ḥelliɣ s ubrid n ccreɛ ar wagini, u yerna nekki aql-i nḍerreɣ mliḥ, mi tiṭ-iw tderɣel. Walaɣ tura s yiṭ kan i ttwaliɣ. Idan, annect-agi, ɛla kulli ḥal, ikcem a ccix di temsalt n lqiṣaṣ. والجروح قصاص, i d-yeqqar Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. ولكم في القصاص حياة. Yeqqar: "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب". Fa lqiṣaṣ-agi, yeɛni tawakksa n lḥeqq i win ittuṭelmen sɣur winna i t-iṭelmen. U tawakksa n lḥeqq-agi, ya imma ad tili deg lǧetta n lɛebd-nni, n win yenɣan matalan lqatel ara yenɣen yiwen, yewwi timegreḍt, ad yeḥkem fell-as lqaḍa belli matalan d timegreḍt-ines, netta ara iruḥen. Fa win i s-yekksen tiṭ i wayeḍ-nni, العين بالعين والسن بالسن والأذن بالأذن والأنف بالأنف والجروح قصاص, i k-iqqar Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Fa ma yella yiwen, yeɛni, yebɣa ad yawi ttaɛwiḍ, annect-agi, yeɛni, menṣuṣ di ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yeqqar-ak: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء. Yeɛni yiwen ad isameḥ lḥeqq-nni n lqiṣaṣ-nni, belli matalan isderɣel-it, ad s-yini nekk qebleɣ xaṭi, smaḥ ɣas ur t-sderɣileɣ ara, mačči ad s-sebbebeɣ ula d nekki liɛaqa, walakin ad ṭelbeɣ ttaɛwiḍ. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف، فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Fa idan lmeɛna-ines, deg lmuqabel n lɛefw-nni i s-yeɛfa akkenni, wayeḍ-nni ad s-yeḥkem, yeɛni, lqaḍi belli ad yedfeɛ, ad s-isudd, yeɛni, kra n ttaɛwiḍ, d lqaḍi ara t-iqeddren. Fa idan ad s-nini ulac aɣilif deg annect-agi, wa ncallah ayen ara k-id-yasen sɣur lɛebd-agi, ka ttaɛwiḍ ɣef wayen yellan n ḍḍarar, acemma ur yelli fell-as, d leḥlal ɣef fell-ak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Docteur. Yiwen n gma-tneɣ i yesteqsayen, yezweǧ. Naɛam. Yelli-s n leḥlal. Umbeɛd yesɛa-d yid-s sin warrac. Walakin zzwaǧ-agi yettwaxdem deg winna di lbaladiya. Di tɣiwant. Naɛam. Dinna i texdem leɛqed-agi, yaxi yella kan leɛqed lmadani-nni. Naɛam. Ara winna i iketben akken i leɛqud. Naɛam. Dinna i xedmen leɛqed. Naɛam. Ur xdimen ara lfatiḥa. Naɛam. Meɛna tura, xerṣum weltma-tneɣ-agi, tameṭṭut-agi, daymen ikcem-itt ccek i leɛqed-nni, iṣeḥḥa, ur iṣeḥḥa ara, ayen yellan akka gar-asen, ayen i xeddmen akka iḥell i dderya-agi, dderya leḥlal neɣ leḥram. Teqsa-d, ma d yerna sswal-agi, a Docteur, yecɣeb, yerna icewwel aṭas n waytmaten-nneɣ, aṭas n tikwal, zeɛma ttettun, neɣ nwan d winna kan barakat, ɣeflen ɣef wayagi, ma d bina-ten-id s tafat tcerɛit. Ncallah, ncallah. Ɛla kulli ḥal, lḥukm asmi ara yeḍru, mačči kif kif uqbel ad yeḍru. Lukan, yeɛni, matalan, yiwen ad iɛel lɛeqd lmadani, mazal ɛad ur d-yekcim ara s tmeṭṭut, لم يتم الدخول بها. Wayi ad newjeb fell-as, yeɛni, annu ad iɛel lɛeqd ccerɛi muktamil l'arkan, ɛla kulli ḥal, anda ara yili liɛlan, ad ketren medden, ad tekker zzedwa, lichar, tameɣra, yeɛni, ara yeḍrun, i wakken ad yerḍu lmujtamaɛ. Walakin madam iɛedda annu widak i iɛacen lwaḥid rnan sɛan-d dderya, fa ad d-nini lɛeqd lmadani i yellan, yeɛni, di lbaladiya, muwekkel s-yes katib n lkuttab akka n lḥala lmadaniya, ɛaqd muktamil l'arkan, xaṭer zzi-s lwali, zzi-s tameṭṭut-nni d urgaz-nni rriḍa-nsen, ad ɛeddin ad weqqɛen, yeɛni, zzi-s sin n cchud, ad d-awin sin lɛibad, ad d-awin sin n cchud, yeqqim anagar yiwen n rrukn i yellan d lmehr neɣ d ṣṣadaq. Tura wagi ma yella yefka-yas yakan lmehr, yefka-yas ṣṣadaq-ines, yeɛni, d ddheb neɣ d adrim neɣ d lqaɛa neɣ d tamezduɣt, ur tewqiɛ ara ayen i s-ibudd, yeɛni, d lmehr, ad d-nini, yeɛni, lɛeqd-agi atan muktamil l'arkan. Tamɛict-nwen, yeɛni, attan d taḥlalt, u dderya-nwen d dderya taḥlalt, kkset aɣilif, yeɛni. Ma yella ur s-yefki ara lmehr, yettu annect-agi, annect-agi daɣen yettwajbar. Yettwajbar, yeɛni, xaṭer iwacu lmehr يجوز تقديمه أو تقديم بعضه أو تأخيره maṭi. Yeɛni, zemren ad ɛacen argaz d tmeṭṭut, tessayal-as tmeṭṭut-nni lmehr, aseggas, ɛamayen, 10 snin, mazal tessayal-as, yeɛni ad iqqim deg yiri-s. Walu kan ad yemmet, matalan, urgaz-nni, ad kksen qbel lmehr n tmeṭṭut-nni, qbel ad bṭun, ad ferqen ttarika, ad kksen lmehr, lmehr lmitl, akken i nnumen deg lǧiha-nni, acḥal i ttawin d lmehr, yeɛni, ad s-ddmen, ad s-kksen lmehr-nni, umbeɛd ayen i d-yeqqimen, ad t-awin, yeɛni, kul yiwen s nnṣib-ines, lwarata. Fa idan, d acu ara yexdem wagi? Lḥala ccerɛiyya, ma yella ur yexdim ara lmehr, ad s-yefk lmehr. Ma yella d lḥala nnefsiyya n tmeṭṭut-agi yellan, yeɛni, temḥeyyaṛ mliḥ mliḥ, zemren ḥetta, yeɛni, ad d-awin imam, wa ad ɛawden ad dduklen widak yellan d cchud, widak kada, yella rriḍa, fa i wakken, yeɛni, ad tertiḥ nefsiyan ultma-tneɣ, wa ad tḥuss belli fiɛlan, yeɛni, atan yerḍa Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala fell-as, ad s-nini, yeɛni, tzemrem ad txedmem lfatiḥa-yi, walaw beɛda zaman, liannu, yeɛni, maɛlic, liannu lɛeqd amezwar, ncallah, xlaṣ, iṣeḥḥa, iweffa kull larkan, rubbama anagar lmehr-agi ara ternum ad tejberem. Wallahu aɛlam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Kan akka s lemɣawla, 2 dqayeq kan i d-yeqqimen. Naɛam. Yella yessual d aneggaru, aṭas n waytmaten-nneɣ xeddmen akka timecreḍt, jusqu'à yebdu, jusqu'à lqeḍ uzemmur. Lqeḍ uzemmur, neɣ aṭas n lmawasem, neɣ Ɛid Ɛacur, naɛam. Xeddmen lewziɛat, naɛam, akkagi. Llan wiyaḍ xeddmen ayen nniḍen tani, iṭaɛed ar wayagi, dagi di tagmat-agi, naɛam, taḍeyyaft-agi, ixeddmen akka, am akken taḍeyyaft tṭaɛed ar ṭṭawaf, tani, naɛam, lǧidreb n ṭṭawaf, naɛam, walakin. Kan akka s lemɣawla, s lemɣawla, ncallah, ad d-nini lewziɛa neɣ timecreḍt, tjuz. Tesɛa laṣel di ccreɛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, asmi akken i ttnejmaɛen lacɛariyin, kra n lqum di Lmadina, mi ara yili ṣṣabit-nni n laẓ, ṣṣabit-nni n ddiq, ad nnejmaɛen, ad d-awin yakk ɣer yiwen n lemraḥ ayen sɛan deg uxxamen-nsen, ad t-id-ssersen, wa d irden, wa d ttmer, wa ayen yellan, yeɛni. Umbeɛd ad ɛawden ad t-ferqen, ad t-wezzɛen wagar-asen, yeɛni, ɛla ḥsab wakken i uḥwaǧen. Yezmer lḥal yiwen ad d-yas, yeɛni, s ukeddus, yeɛni, rubbama azal sin yidaklen, ad iwelli s uḍellaɛ, rubbama, yeɛni. Fa annect-agi yeɛjeb-as i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuɣal yedɛa-yasen s lbaraka ila yawm lqiyama, lacɛariyin. Fa ida bih lewziɛa neɣ, yeɛni, timecreḍt-agi, anda ara d-aɣen, matalan, iɛejmiyen, neɣ ad d-aɣen akraren, neɣ umbeɛd ad ten-zlun fi sabilillah, i wudem n Ṛebbi lɛalamin, ur s-qqaren ara i sidi flan, neɣ yemma flantiya, yemma guraya, neɣ sidi balwa, neɣ ila axirih. Wagi ijuz, wa ad wezzɛen, ad ččen lfuqara, ara sɛun tunt ɣas Ṛebbi, ur xellṣen ara zzay-s. Annect-agi ma'tur, nniɣ-awen-d, yeɛni, deg zzman n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ama ayen i qqaren taṭeyyaft, ad d-awin lḥaǧa, yeɛni, matalan, d ikerri, wa t-id-ṭewfen ɣef lemqam n sidi flan, sebɛa lecwaṭ amzun d Lkeɛba lmucerrafa, yeɛni, umbeɛd ad zlun, wa yeqqar-ak Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Ya lukan nnan bismillah, Allahu akbar, mi ɛeddan ad zlun, walakin budden-t, yeɛni, i sidi flan, i llsas n kada, i ṣṣellaḥ n umkan-agi, annect-agi am netta, am uksum uḥelluf, ḥacakum, yeɛni, am lǧifa, ur ijuz ara yiwen, yeɛni, ad yečč, wa yekcem di temsalt, yeɛni, n ccirk billah ɛezza wa jell. Ama lewziɛa, lwaḥi n timecreḍt-agi, mebla ma yella qesden, yeɛni, ɣayr Allah tabaraka wa taɛala, i wakken kan ad sdukklen tagmat, ad snefɛen, yeɛni, tgara, widak yesɛan xir, ad snefɛen lfuqara u lmasakin, wa ad zdin tagmat-nsen, i wakken ad bdun tayerza, ad bdun, matalan, lqeḍ uzemmur, annect-agi bi'idnillahi tabaraka wa taɛala jaiz. Ad k-ibarek Ṛebbi, a Duktur, ɣef lxedma-agi. Ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Akka i newweḍ ar taggara n nnuba. Ncallah ad nemlil i nnubat i d-iteddun s sswayat-nwen, teḥḍam anda d-tceggɛem. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.